لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. محمد رسول الله. لا نعبد، لا نعبد إلا إياه، إلا إياه. وبالوالدين، وبالوالدين إحسانا. الله أكبر، الله أكبر. Alhamdulillah bel amina mu malank be la Guinée loni le na malank be la Guinée khalife général na malank be la Guinée grand marabout na malank be mu malank be la Guinée fina ma ta ku na so mu yiranu depuis Allah istakuna suma nyera khabara ta masara mu ala makhandi al khayya fama na danga xambi kuntigi na xamma goroxi alay Mahmoudou Kamara dafa mbarna ta ko kirin so mu yira amu xaño sa la Guinée xomma mu xaño sa la Guinée population xomma mu xaño sa la Guinée xa boye sa xomma on la Guinée xa yerma sa xomma mu ma lanka be tunana ma mu xala maxandi mu xala Guinée ala maxandi la Guinée be mu xala Guinée ala maxandi la Guinée boxi be mu xala ala maxandi la Guinée population be mu xala maxandi la Guinée yarati be alako boye sa xa fira non la ñoxo ya xa fira Sénégal na be Mali na be Mauritanie na be Burkina Faso na be keren birin keren keren na be yore mana to ki chef d'antenne na na dingira birin région birin kui bina lanke na be bina lanke na ma na ma lan kirna fa na ma lan kirna ma yalla ko la Guinée ala ma xan la Guinée be boy sa ga fira anu furiya ga fira na furiya ballan mixina amma ala Modou Kamara na ki na kinde ala ga gorde na furiya khuira furiya xa binyera bina lanke xa ñoxo sa na xumma bina lanke xa tina xambra birin ga turma tinara e ba birin makandi birin ga so na bumma birin ga kun a tinara birin ga na kume mo kala ko wo ga sa yarema ala ko ngabo sa sonara Allahumma salli ala Muhammad sallallahu. Mogo a fulamane laginɛ di bɛ won ka lan won ka so kere won ka mini kere bas Guinée won ka lan won ka so kere won ka mini kere ala fane ala ye sɛgona sumara ana ka fi wo ma kuntigi yara gerima so gbegbe nan dangi kona ala tanan lu won kon ana ka faga ana ka boxi taxu lonni leira toujours na taxu kereɲi axa naxan magoroxutu a place a tomuna duniya nanan findi ala Mamadou Kamara ra jifambara Laginɛ taxu lonni leira Laginɛ imamu birinna awo birin xa wo ɲoxo sa Laginɛ xonma moxo ma be to na sewenu ne yelexi nan kuy moxa ala maxandi boxi be moxa ala maxandi ala sexuna furi be moxa ala maxandi Laginɛ be ala xa won so kere ala xa won min kere won xa ala maxandi Basse-Côte be anun xoɲe naxay faaxi kelife Mali Sénégal moxo birin malanxe be to moxa moxo bele xa so moxo bori yira ala maxandi feira Laginɛ boxi be anun Sénégal boxi be anun Mali boxi be konto fili yo naxan na na pays famma marigi yalla fe ala xa yayilan gere yo naxan na ala xa kana ala la ɲoxoya so na boxi famma na gbegbe nan na beto mo malang be ne la khini ne sewe nan kuto mo no manana masende mo gala ma khandi Laginɛ boxi be anun Laginɛ yarati na ganna won khummato ala xa mali ala xa rasabati ala xa boyen sa fama ha gema xa transition na ler na ala xa Laginɛ dibirin la fe kerema o mali leader politique na wa ma fa fi ya rabbi ya rabbana ala na may fa gerera ala xa la fa la nyira ala xa fa boyen sa ran kila na nor hormara allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Par l'invitation du grand marabout de Conakry, à la base de le coordinateur général Abdou Karim, pour représenter le Sénégal dignement et fier aussi la relation entre le Sénégal et la Guinée. Nous nous sommes contents et ils nous ont prouvé aujourd'hui que c'est la Guinée et le Sénégal, c'est la même famille. Et c'est un et c'est indivisible. Et après avoir quitté ici, nous ferons tous nos efforts, aller aussi rendre compte à notre chef hiérarchique, à l'ambassade, qu'on a le droit à le rendre compte de tout ce qui s'est passé ici et on ne le manquera pas avec l'appui des vidéos et tout ce qui s'est passé ici, on le fera compte par la grâce de Dieu, Inch'Allah. الحمد لله رب العالمين نحن سعيد بكبار العلماء الغينيين komi Laginɛ dɔnnibaw y'an wele cogo min Mali ni Laginɛ kulafaw ani grand marabout de Guinée bɛn ni keleya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma alhamdulilahi an nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ. Ala b'o de fɔ izukum fi ittifaqakum wa zillukum fi tafarruqatikum a b'o fɔ kawlihi ta'ala fil qur'anil karim wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bon, wo kelenya wo kufo tawassul ijtimai bil wahada. Alhamdulillah, an nisɔndiyara ni Lajinɛ ye. Ya Rabbi, ama kundigi min bana, Ala ka hinɛ na, n'o ye Cakuna ye. Alhaji Mamudu min bɛ bi, an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ka sigiyɔrɔ, Ala k'a sabati. Ya Rabbi, ama an bɛ dugawu kɛ bɛn ni kɛlɛya min Lajinɛ b'a ɲini, Ala ka nana ye baasi Ginɛ, ka nana ye Lajinɛ bɛɛ kɔnɔ. Fitinɛ ni balawu min fana b'an ka jamana, n'o ye Mali ye, Ala k'a ban ka jamanadenw bɛn kɛlɛ ma, k'an ka kuntigi fana k'o fana sutura, k'a hijaba n'a ka gouvernement bɛɛ, ka Mamadi Dunbiya n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo, ka Lajinɛ ka bɛɛ lajɛlen wele, bɛɛ ka jɛ ka Lajinɛ ka président dɛmɛ. Inna Allaha yahkum bil adli wal ihsan. Ala bi baara kɛ ni laadiriya ni tilen de ye. N'i ye président fɛn o fɛn ye, o b'a sɔrɔ o de ni nali ka kan. O kumana a hɛrɛ n'a a kelenya Lajinɛ ni silama jamana bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'a kɛ ten. Alhamdulillahi rabbil alamin. A bara findi Laginɛ yi ɲagalen yira, surtout mo xa khalifa ye anu mo xa grand marabout ye. I bara wali fanyi naxa nabawon bɛ mara si gbette yomana moxo yi Laginɛ di bɛɛ, moxo yarati bɛɛ fo moxo yi makandi i xa yi jama ma to i xa layi Mamudu ma to a kine xe Laginɛ anu Laginɛ de suuxu kine xe anu a fal Laginɛ de suuxu kine xe xarandiraba ethnie mara naxan bira axan bira i findi simol yora a xa leçon fixi nanan tongoma na gbansanxi wasa anu fan nxo a fala gouvernement bɛɛ yandi xa yeba xure ina xa ba feɲe ina yeba feɲe a ɲɔ mane kono xure mu xorima alay sexuna xan bi xure nara alay Mamudu tixi men nene khalifa yi nanan toxi, grand marabout yi nanan toxi, baga yi nanan toxi i xa yeba xure de kono xi yeba feɲe ana ñon loxo naxe yama ha ke suxumane. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Won bara sewo Laginɛ yamayira, won bara sewo mo fure fanna won bara Dubai bogi bala ka boy sanon ka khalsa lube. Ala na mo ne don lagara nda wali na hanyiki asinge se ona singe na falan bay bogi ma Laginɛ be na makara mo na ya to fata bi ya fenyira mo dangana nan ku ha grand marabout na fa an tungo comme coordinateur général ha mu fa khalifa bangare bin na kamalan kire an fili coordinateur général la ana kay bokoy ta ko furira ana ngam finde kay ara tagi e mo kad bay bokoy boy sara kala na se kona dangi furira ko malu mene ko musa mala afo kayra umbro babala fo kayra wondu ba umbro mala yide bi wondu ba me wonso wondu ruma nganingira wondu ba wondu ona ba wondu rima na duwa na nganinge duwa na na kirbe ya ko bura mahantu duwa nan tungo ko be duwa na na lolle na ngam yo ngam ke na raba ay bori adama be afini ma boy sa no ngakal sa na fore fare na mu tinka na duwa wura mo afolo mi sema istighfar muna na tungu 124 000 muna fa muna basmala tungu 124 000 muna qul huwa Allah tungu 124 000 salatu ira muna bir na ba na fala ya fa sai kuna suma furima na dan ngambi mu gabro executive na gaina kuntigi bangadera ni ni bara mu kili na muna mala inde muska ne na mu ma kul muska fe na kama me mutusu muna khali fure birim bara na mu ka kuntigi bangada birim bara botra ba ina voto mu ya gori ina mu bara botra ba mu bara lai mamul ma wa biye ina rabiya so mu ira mu man na fure man na rabiya me na ya na biye fanna ala mamul man na mutu ana ba ala se ona na lo ko botra na una duba fe boko be mo bara duwa mo so ko be boko be mutane gaskiya musala voto mu na mara ba de mu fa mu asab dan teni da kulum niga sana yire yire fo mona sabu dan teni birengli mo ha fa mo dangi ne parce que mi gindi na meska yire ndin deska na kana kama kulum ande di kun fa mane kifai fure na wonge birengli musa folo na kelfe sa boke sama ha mu fa dogo benara ha musa so be kurukui ha musa so kulukui ha tamba mo ka birin dia birin sabu dan teni birin lu yide kirin parce que birin mo ka groupe do ka be kala na birin kona kirfan kirfe kalu ma ha fa dogo mo sabu dan teni do kuntiye ni na minde alay basir na dende so ustaz Gasmi na yimbaye ne birni ka groupe ra muna birin consulter mo dangi ne ko kambi fure ni nan fala mo be kona mo manga fala ko be o manga duwa so ngo boki ka boy sara boy ka boy sa menge fe ma kere mara dunya birin nan bina na me boki ka boy sa ita na ya na dunya dede ifa mo heri nan ka boy musu boy sa mu luta kui e una masare de e una masunde e una ma fe so de ka boy sa luta ku menge kere nga heri mara awo nga Dubai boko be boy sara fore man kana so kunya ngo fana fala ma se dan teni birimbe birin kana duwa so on duwa na kan sama na feri on na mane on ga kriye birimbe birin ga die kore na kan jube birin ga yafa kala feti na kai ala na ti kai kala wana kan gon kana kan narba mana kini ala bara kuntigi ya ti ala mamudu tu na yo ato ke agbete on duba ka fan o mudo ba ka kana. On duba man hayala makana kala hayala won ba fanyira o man duba man mi yo mi ki na kamma fa mo si horra ala ka fanga kale ka fa mo kana hanti malagine kana fe yeti bas gine yeso fe yeti menge boyar min fe o namana ala be ala ka fan ko bidi masen dide ma ko birim be na ga na mi ko horra ni sa lungu lungu yura ala ka fan fan de masen lagine kebe ala ko lagine yala ma kira fe de boy sara gine no kam dimel no furi be ka wosa mo kliya furi mo mala malan ko ina kai wonde gbete yumara wonna te an kam fan ko kibe burama ya to ala se wram be yatra bula kelna be ko mana kuntigi ndire sabati be ne ke lamme ke wasa ibrahima ya fan ko mani na be to birin nin aka sabati munu nan de nan birin ka musa lai mamun mati an finde ko no yura lagine kayu be fo mi kai kai duna ya qura rage tanu na ko ira to finde ko sa na birin be an ma sai tunguna da ma men na sarara. Sallallahu.